Berita ke sekali tu, atur pekara wang ti kreatif nyadi batang penatai belanja ngulih ke Sarawak melanja projek kediri lalu ndak ibu nganti agih belanja ari Perintah Besai. Premier Sarawak Dato' Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg pada sebagai hari inisiatif di Pejalai ianya numbuh bank kediri. You know very well under the banking theory, you have deposit, then you have uh, space to give out loan. Kena saya masih ingat juga teori-teori itu lah. Kita dah seringgit, then 20 sen disimpan dalam bank, 80 sen digunakan untuk memberi pinjaman. That's how the bank makes money. Jadi that's why we have our own bank. Then we finance our project. Yang madah munyinya maya berjaku ba pengerami Gabungan Parti Sarawak GPS uh, Backbenchers Night ditu hari tiga. Aku ia nerang pengawal Numbuh Petroleum Sarawak Berhad Petros ngambil kana menua tu oleh ngempu sekeda atur ba industri minyak ngau gas. Lepasnya, as you know, kita gunakan uh, dana kita using that mechanic when the federal government then apa nama cancel kita punya project, we got our own to implement all those projects including the very capital intensive road and bridges. Sama datai dua sapi Premier Sarawak, Dato' Amar Douglas Uggah Embas, dengan Dato' Amar Profesor Dato' Sim Kui Hian, Speaker Kunsil Negeri Dun Sarawak, Tan Sri Dato' Amar Muhammad Asfia Awang Nassar, Bala Menteri Enggau Raban Sapit Menteri Kabinet Sarawak, Tuai Sekretari Politik Premier Sarawak, ti mega Chairman GPS, Backbenchers Club Dato' Fazruddin Abdul Rahman, Kaban Kunsil Negeri Adun Meluan ti mega Chairman Komiti Pengatur Dato' Roland Duat Jubin, Bala Adun serta Pemesai Kebukai.